aja, saya cerita aja ya ini ya. Nanti yang lain boleh lah, mau ikut-ikut. Yang lain enggak apa enggak ada. Nah, ada seorang nelayan. Ya, aku ini orang pantai Pak. Saya ini orang Pantura. Zaman Surabaya satu banyak. Tuban di Pantura pinggir laut. Bahkan di belakang rumah itu dulu bandar terbesar. Masuknya Wali Songo itu di bandar di Tuban. Nah, Tuban itu ya besar. Kebetulan saya di sana sehingga saya banyak bergaul dengan nelayan. Ada seorang nelayan tuh kerjanya cuma ini tak ya. Tapi jaring gitu cukup di pasar. Nyantai aja. Kopi. Kemudian rokokan. Kalau ada orang datang tuh, kalau itu, tuh, sampai enak-enakan nyantai rokokan aja. Enggak ngelaut kan? Enggak lah ngelaut. Kita nikmati aja hidup ini. Kita nikmati aja hidup ini. Saya sedang pengen menikmati hidup. Iya, hidup ini harus dinikmati, tapi sampai harus lebih giat bekerja. Terus untuk apa? Kalau seharusnya bekerja. Ya supaya sampean kan saya kecukupan iso ngopi iso ngerokok sampean nikmati. Nek sampean nyambut gawe maneh kerja lagi, sampean nanti punya duit yang lebih dari kamu makan dan ngerokok ngopi. Terus kata nelayan, terus kalau aku udah dapat duit itu, ya kamu bisa tabung uang itu. Lebih dari kebutuhanmu bisa kamu tabung. Nelayan nanya lagi. Nah terus ya tetap cari duit lagi. Nah terus tabung lagi nambah saldo. Terus ya, nanti kalau udah banyak sampai bisa beli kapal lagi. Jadi kapalmu nggak satu, kapalmu jadi dua. Terus nanti kamu punya kapal dua, hasilnya lagi lebih banyak lagi. Terus kamu tabung lagi. Terus ntar kalau udah ngumpul banyak beli kapal lagi. Nah terus ya Allah, loh, nanti kamu kapalmu jadi banyak kalau kamu begitu. Daripada kamu cuman ngopi rokok. Nah terus ntar kalau kapalmu sudah banyak, kamu punya pegawai, nelayan-nelayan yang menjadi anak buahmu. Kamu cukup duduk. Sampai kapan? Ya asal kamu berjuang terus nanti begitu. Nah keburu tua ya nggak apa-apa, tapi kan kamu nanti jadi juragan. Untuk apa? Supaya kamu nanti bisa menikmati hidup. Apa jawabnya nelayan? Lah aku menikmati hidup di angel-angel. Aku ngopi karo rokokan ya nikmat kok lah apa, simple. Loh. Ngene lho, Cak. Tak rasa nikmat kok lah apa aku mau menikmati hidup enggak harus payah-payah harus sampai nunggu di kapal akeh. Kesuwen. Iya nek keburu di kapal akeh, keburu kegulung mbak mati aku. Ayo apa? Cukup. Ini lho menikmati hidup lho, ngopi rokokane. Bahasane mira kira-kira ngorok lho hidup gitu. Nikmati hidup itu dengan ngorok. Ngopi, rokokan. Rokokan. Ngene aku wis nikmati hidup, Cak. Lah aku puntang-panting kaya samane. Nah, ya monggo sampean ngopi ya. Ya, gitu. Artinya berarti kita harus selalu bersyukur. Pakai rasa. Makanya rasa syukur. Nggak bisa syukur pakai akal itu.